Veikkausliigaottelu, VTS Lippuun Mariehamn päättyi täällä Hietalahden erillisellä stadionilla 1-1. Suhteellisuutta vaan et. Peter Lundberg, vad tänker du om Mats, vad är din analys? När vi får vara nöjda med en poäng eftersom vi blev en man kort också på slutet, så tycker jag att killarna jobbar jättehårt. Jag tycker att vi kom in i matchen helt okej. Jag tycker att defensivt så hade vi problem. Vi spelade med fem på mitten den här matchen och där tajmade vi ganska fel i första halvlek, framförallt mitten på första halvlek där VPS. Vi blev det här 50%-60% pressande. Istället för att läsa passningen och gå dit 100 så blev det lite mitt emellan. Och då kom de in bakom vårt mittfält och sen ut på kanten. Och så hade de en 4-5 riktigt hårda inspel mellan mål och tillbaka som kändes farliga i första halvlek, bara väckte mål på. Där tycker jag i stort sett de flesta VPS farligheter kommer i matchen just den perioden i första halvlek. När de spelar in hårda bollar mellan våra målvakt och backlinjen. Så där hade det blivit tufft. Sen gjorde vi ett fint mål efter ett längre anfall om jag minns rätt. Och då fick vi upp lite kraft och det lyste lite mer om spelarna och de hade snabbt ihop lite kortare ringen också. Och efter det så fick vi mycket bättre kontroll i halvtid. Sen hade vi pausen på oss och redde ut vårt pressspel där. Så då fick vi väldigt mycket bättre defensiv kontroll efter det egentligen. Och andra halvvek var en halvvek med ganska lite stora målchanser. Vi försvarade bra tycker jag. Fick också lagom med perioder med bollen av så att vi kunde återhämta oss. Det är klart att VPS hade mycket mer boll i snack om det, men vi fick ändå emellanåt lite längre anfall där vi kunde skapa lite kraft och ändå kändes hyfsat farligt vid vissa lägen. Sen får Wellman utvisad och då gäller det att försöka rädda poängen såklart, men i det skedet tycker jag att VPS tappade lite tålamod och balans i sitt lag. Och vi hade 2-3 lägen där vi bara hade gjort det lite smartare så hade vi kunnat få ett friläge och faktiskt vunnit matchen. Men vi gjorde svaga beslut när vi skulle spela Simon fri någon gång till exempel. För då fick vi en del bra kontringslägen som vi slavade bort tyvärr. Men vi får nöjda med en poäng och killarna jobbar bort. Okej. Petri Vuorinen. 1-0 johdossa, mutta se ei sitten pitänyt. Oma näkemys. Turhautunut olo. Harjoitellaan hyviä, käydään läpi asioita. Ja eka puoli aika mun mielestä hyvä. Luodaan maalipaikkoja, mistä voisi tehdä enemmänkin kuin yhden maali. Ja niin kuin on käynyt muutaman kerran aiemmin, niin sit mun mielestä liian, miten mä sanoisin, passiivista puolustamista boksissa. Että katsotaan palloa ja ball watching. Niiden vaarallisin pelaaja seisoo ihan yksin siellä ja sitä käydään läpi. Ja tämä on toistunut muutaman kerran kauden aikana ja liian helposti päättää niin yksittäinen tilanne, mistä ne saa sen maali. Mun mielestä pitäisi paremmin pystyä se hoitaa. Toka puoliaika oli sitten vähän enemmän mun mielestä tasaisempi puoliaika. Ja sitten lopussa tietysti otettiin riskiä, koska meille se 3 pistettä olisi tärkeämpi kuin se 1. Ja sitä myötä siinä tapahtuikin sitten asioita ottelun lopussa, mutta yritettiin riskilläkin tehdä se toinen maan ottelun aikana ja ei onnistunut. Mutta turhautunut olla. Okei, tiedotusvälineet kysymyksiä. Frågor. Petri, hur skulle ni ha kunnat gjort det i slutet det bättre för att komma åt att få den segermål? Du säger att ni går på risk där och ni slår in några extra spelare. Hur ser du på det? Borde det komma mera inlägg när ni hade långa killar där i boxen eller så vidare? Så det är lite kommunikationsmissar. Ja, och det blev lite där att det var någon assis kom in där som tanken var att vi skulle lyfta in flera killar oavsett om vi skulle haft en mera eller mindre. Och det kom några inlägg sen på fasta och så vidare. Så det lyckades inte helt, men att om man tittar på det lägen vi slapp några gånger och nicka från ganska nära områden och lite bättre och kanske lite tidigare. För vi gjorde det där bytet så vi höll i bollen ganska länge så det tog en stund förrän vi fick igång det också bytt. Så det tog en liten stund och i det läget så behövde vi bollen så vi kan slå inlägg och sist har en bra fot som man kan slå in där bollar också. Så vi får se, vi har övat lite på det så för att säga att om vi ska kunna ändra lite när vi inte kommer in till chanser oavsett om de är 11 eller 10 man på plan.
så att lite bättre inlägg och lite mera kanske vi försöker få tryck och då är vi lite sårbara också. Vi gick på ett annat sätt. Vi skulle kunna göra traditionellt och hålla bredden och slå inlägg därifrån också. Men det har vi gjort flera gånger och nu gjorde vi på ett lite annat sätt. Det var inte så långt ifrån där för Steven på slutet. Nej, men att räcker inte. Petrille puhut, että olet turhautunut, mutta olisi se mielestäni oikeudenmukainen lopputulos? Eikö se aina ole? Yksi yksi. Että mitä siitä sanoa, että ei mua niin kuin hirveästi kiinnosta, että aina että onko oikeudenmukainen. Se on se tulos, mikä oli. Ja totta kai sitä vähän turhautta sinne ekalla monta suhtu tehdäkin joku, mutta sitten pitää aina muistaa myös meidän puolustuspeliä. Me päästettiin mun mielestä helpolla se maali. Kun katsoo sitä ottelun kuvaa ekallakin, niin ei ollut ehkä niin kuin sen ottelun kuvaa siinä ekalla puolella. Nyt nämä kolme viimeistä peliä on ollut tavallaan teidän taulupa alapuolella joukkoja vasta. Onko niin kuin tarkemmin puhunut, kuitenkin aina yksittäinen peli on, että tavallaan sarjataulukon niin joukkueiden tasoero ei ole niin iso kuin sarjataulukon? No katsoo nimilistaa. Maarehamina tällä hetkellä niin ei kuulu olla niin kuin siellä alhaa sarjataulukossa katsoa. Ja on tehnyt kolme hankintaa tässä siirtoikkunan aikanakin, niin eihän se joukkue välttämättä sinne alas kuulu. Ainakaan nimilistan perusteella mun mielestä, mutta mun mielestä me pelattiin eka hyvä puoli aika. Riippumatta vastustajista ja jos haluaa pärjätä, niin pitää saada kolme pistettä, on se sitten missä vaan se joukkueessa sarjataulukossa. Tällä hetkellä se vaikuttaa niin paljon. Onko lisää kysymyksiä? Onko sun mielestä tuskastumista näkyvissä joukkueessa siitä, että nyt on, kun on hyvä voittoputki ja sitten tulee taas vähän vaikeampaa? No ehkä enemmän, ei välttämättä siihen liittyen, mutta se vähän näkyy siinä noissa aikaisemmissa peleissä, kun me jäätiin tappiolle, niin siinä tuli vähän kiire tehdä asioita ja näkyi jopa ehkä Tepsiä vastaan, kun käytiin sitä läpi, niin se turhautuminen tuli ehkä sillä, että lähdettiin yksittäin prässäämään ja avattiin meidän tavallaan niin kuin muotokin siinä sitten, niin siinä ehkä näkyy enemmän. Tänään ei näkyy vain kaikalla puolella turhautumista millään lailla, että oli hyvä eka puolen aika ja kun me lähdettiin siihen, niin siinä ei näkynyt. Nyt ottelun jälkeen voi sanoa, että oli turhautunut, mutta nyt oli mun mielestä kuitenkin parempi peli, mitä oli viime peli. Se maltti pitää vaan olla siellä kuitenkin sitten, että jos rupeat sohimaan tämmöisistä tilanteista, sitä ei tule yleensä mitään. Okei. Kiitos kaikille. Kiitos.